Kay hi em sa tua na em tukani Kovel kasiyama at siya aarwa kumayani Tui fitriat kasiyama at sumtsu taravin kaoprengani Em lau umro se Kim le em kasiyama Kim chu zat ani ama Em ero chu chu ani am Tui puizao takata chuan khunwal lau sila Layin himte Thai chini hei kutele An mani chau ta tu makarane turin lau chu hekse Til en kim chu kaka hoin kasiyama Tuna chuan kakut ngayin Mishing kahan siyama ngayon Ama a omren chu achalve Akopui ommi Meitsia anahu achamin kahan siyama ngayon Maase katutung ang buat seta Biyang at san farzoy-zoyin an eitur an lotsuk to ang Hun akal zera Kamishin siyam kichu an manin danin an nunga Siyad na an chuma anin tlenki Maase kamishin siyamte kapangay mapangin Zol na itika kay mangin kalat tsamchuale tutuhi Kasoy ani kahoy sang ngaylaw Chuti chuan sinay tlang daan tikapea Katutlunga an rentaylaw Nawawala po ka at humuha chow ni Chaka Huma. Ni Mariam chow po chandang kasyelo. Zolay sa panahon alaw herchwa ka. Suda po chuan simna tutlunga. Kamite tumareng ang ombren kailawa. Kazolay zokana yan Pisain kalokal doon Itiyang takin alaw puwang lauka Kasay ang ngay chuan Nulatyang lim Mari ko chuma Tharavin kalaw luta Chuti chuan Zuda Kamisiyam nam kalaw lita Antala karam siyam chu Ansan letle ngay Thay na turin Kovel pian ma atato Kay machu kalawa intal to ani Zuda nam kaniya Kataksa te po at saklaw vetiya Karil te po atramin katsaw veti Chulay chu Patiyan fapa niya Minsoy te nalay daan chu ani Patiyan chaw law chuan Sual angay dam taylaw Ama ero chu Mishing kanina Kazudadaan kataksa chuan
sual ngai dam theina ka nei ani in hlapu tu ten ilal thu thleng le ilal lukumiron kalsan ati ang hian karon kalsan nge ya ma se hoi ki pa thara bin ka om si ani fapa ne na taksa chuan ram thiam lim dung le wang ka fang vela kamishin siam te chuan min haya keile pa chu mishang angangai tam tak an oma amai ro chu pa le ke chu thu hun kan ni ti sia tam tak an om bukani chung mi te chuan nikin nia ke hi leile wan siam tu ka ni sia chiang takin min la mo do ni edena an crown lu lo to ma se ke chuan ka pangai na in ka zui rena tak sapu in ka lo kala ram thiam lim dung le wanga midel ke bai le mithi te damlo min mamu apiang te tan karonin te ke ani keile ka pa chu nun na nei sang angai pol tam tak anom lain keiro chu leile van siam tu ka ni na nge sha chiam tam tak anom buka tin misatia mineral emo min ti tam tak anom buka ni zuda te pui thiam te le khazia tu te thlengin misatia emo min ti tam tak kha anom buka ni nikin nia chuan tunge ka ni hi chiam takin mittinin an la huwa chuti chuan khove rorel tu te le lal te le pui thiam te le khazia tu ten ke min du lova lal te nena min mana zol nei ka a kalo in sui to ang khan pathian fapa lo ni ta achu an du dan danin min suwa sama kapmangai kami ten ram chu an chang le phei na tur chuan thisen chuak lovin sual ngai tamna a om si lova chu wangin ka taksa an tan ka pe ka lo chu ta chu ti chuan thisen a chuan thu thung thar a lo om don ta chu thu thung thar po chu adu apiang ta na chan damna chan theina ania adu lo ta ni ro chan dam ani thei chuang lawang chan dam na zau tak ka honga du than na an thin lunga ka da pukani kam shin te chu tu ma ka ti lui ngai hek lova an du than na zelin chan dam lo na po ka da pukani zol nei le khabuwa te fangna hlabuwa te ka chan chin hlir a in ziaka ti sa ka lo kal tur thu thenin voi tam tak zol nei tam tak ka ate hlabu tam taka te po ka soya ka zuta chak lo na awanga pa le fapa chu nun sang neya min ngai tu chuan nikin nia angai sual zia ala shia tin thu thung thar an thin lunga ka thung tur chu hei hi ani chan dam na chu crossa ani lova ka thia ka thole na a ka in la na thuwa chau ani chu ani tir ko polan cross thu ati zo ka khani midam tak chuan ka thi na hi an chan dam na mo an tingot thina chan dam nan ala tling lawani chan dam na thu thung thar hi Calvary atanga chan tura ni lova Jerusalem atanga puan chua chan tura ni a chu po ka thi a ka thole hnuwa ka inlar na atanga lo chuak tur chau ani mi then khat chuan cross ka thi na hmun atang khan chan dam ni a anin ngaya an ti suala Calvary atanga chan dam na lo chuaka an ngai thina chumi ni lovin Jerusalem atanga chan dam na puan chua chan tur ni a chu po ka inlar na atang lo chuak chau ani reng pukani kami ti ta na chan dam na ka siam don chuan ka thi phut angaya phuma ka om phut angaya ka tho le te angaya chu mi hnuwa chau chuan chan dam na ka puang chuaka ke pathian min ringa ka tho khum ka le kha puthiam rin an rin don chuan pum du chin le zom du chin an nei ani chuan
chan dam an ni thei lawanga I he lawa an du lo zong tak ka soya ni po an zom du na a chau chan dam na om don ni hei hi ani ka chan dam na tu thum thar chu sim na le sual ngai dam na baptisma hi ani ming zong zong ming chung nung ber ka ming ma sang chung ka thu chin ka hai lan ta ka hian he mi ming hian baptisma in chang tu ani kei pathian nung ring tu in ti si a ka thu I he lawa zom le thei si lo I ni chuan nikin nia ka ro rel na ma I ding ngam do nem le kei hi in pathian in lalpa Isu Krista nge chukani kei ma lo hi pathian tang an om lawa a hmu po in hu hek lawang in thua nge thamuan na in ne chin le kami thiang lim polan Thessalonica khua ka koshan pera asai ang hian lalpa nge chu ang om le van ti ko chu nung ber o ne pathian to to ro ri le van chanin lo chu ton si a tin Krista athi to ta chu an tho ho sa anga chu mi hnuwa chuan ke ni nunga lo la om rang pe hi boruwa ka lalpa huak turin amma ni rolin chun si ma te hian lak chavin kan omang chu ti chuan ko in lalpa he na kan om to chu wangin hen thu hian in thmon tun ro ati kha kei pathian nung ring tu I ni si chuan nga hian nge I thamon chin kalvaria ka thina ngor ngora in ni I lo thamon ne ka thole nuwa ka thu a hian thamon na nei ro ka mission taksa ram thiang nim dum le wanga rong ka pol na ka thu she pa le mirin ta chuanin chople chilin chan dam na chu ka pe na mol mai ma se ka thi nuwa ka thole na ka in la na thu ro chu ka om lo tu atan ani ti hi shia pui mo le ani tu chen hian apostolic te mo thil nu le tu na an thu la rin chho zel te hian chu chu ani an thu del phil na la ni ni tu na khan in dai tu ala enge I thu del phil ti hi ngai tuang che tu na hian do thei takin hun ka siam sak cheuwa ma se he khongai na hi re lo te a ti ran an tuang kami thiang lim polan asai ang hian ka pathian na ro pui le ra tha ne ka lo kal to do na wangin ring lo te lawa an kur na ni a chuan ka zai dam na le ka do thei na zong zong a bo tu anga ra tha takin ro ka rel tu anga min hai tu le na ka min chun tu ngai po khan zakin kapmel chiam takin tu nge ka ni an she to zohana lena thupua na ka sayang khan ro ka rel ni a chuan luang tiang ni tu lovin thir tiangin ro ka rel po do ngai te tu na hian kong ka bula ka ding rel to ani leile van pathian ti sa in ka lo kalani ti hi irin angaya tin ka chandam na thuthum thar hi I he lawa I pong angaya ni chum te chu I thei lo ani chuan ro rel na ma ka ma a nge I la tin anga chu ti huna chuan I tan I hun tu ro ka rel tuang a to nan he thuwa hian ol ram thurin soi awang lo ti I lo sheren do nia a bak chu ro rel na ma kanin